paar, kolm, neli. Ja kes puutuvad kokku tõlkimisega aeg-ajalt oma töös või hobi korras? Kas keegi tõstnud kätt, see vist on arvutis kahe käega. Tore on näha nagu nii värskeid nägusid hommikul. Kõik on nii rõõmsad, nii ootus ärevad, mingi hommikukohvel mõjub, lõunapaus on kuskil mägede taga. Et mulle sõnest teid nagu hoida erksana ja kutsuda kaasa mõtlema teemal, et kuidas keeletehnoloogiad, laias mõttes, kuidas keeletehnoloogiad saavad kaasa aidata tõlkimisele. On see siis professionaalne tõlk või on siis keegi, kes oma ameti tõttu või hobi tõttu vajab tõlkimist, et kuidas keeletehnoloogia saab siin kaasa aidata. Et räägin neljast teemast. Esiteks, Arvi siin nimetas, et kui vana on keeletehnoloogiat konverentside seeria. Kas te mäletate viimast korda? See oli aasta enne, ma arvan, koronat, 2019, viies konverents. Ja selle kolme aastaga on toimunud üks muudatus keeletehnoloogia maastiku organisatsiooni mõttes, et on uus asutus, nimega siis Eesti Keele Instituudi keeletehnoloogia kompetentsikeskus. Et ma lühidalt räägin, et mis see on, tutvustan tiimi, mida me teeme, mis on meie eesmärk. Seejärel lähme siis esimese keeletehnoloogia juurde, mis hõlbustab tõlkimist ja tõlkijaid. See on masintõlketehnoloogia, mida me helitavalt kutsume MT-ks. Kutsun lavale partnerid. Ma ei näe, kas Mart on saalis. Ei ole veel. Kaks-kolm partnerid kutsun lavale, kes siis lühidalt räägivad, et kuidas nende nägemuses keeletehnoloogia ja tõlk paremini kokku viia. Kuidas nüüd rohkem nagu klapitada oma vahel kokku. Ja viimasena tõlke värav, mis asis on, kellele see on ja kes on asjaga kursis, siis need ootavad, et millal see tuleb. Ma loodan, et rahastajad meid praegult ei kuule. Aga keeletehnoloogia kompetentsikeskus, see on EKI üksus, Eesti keele üksus, siin oleme oma viimasel tiimipäeval. Kas on aru saada, mis me teeme? Savi, no peaaegu, jah. Selline käeline tegevus, me tegime käsitöö šokolaadi. Ja ma ütlen, et see on väga hea asi, sest kui ma praegult saali vaatan, siis sellest meie 9-10 seltskonnast ma saalis näen võib-olla natuke üle poole. Ühesõnaga konverents üle pooltki nii nagu ahvatlev kui šokolaadi töötuba. Mitte keegi ei tahtnud tiimsis osaleda. Kõik tulid meile sinna kenasti kohale. Ja millega me tegeleme? Meid on loodud 2 aastat tagasi, meil on sünnipäev õige pea. Ja me pakume keeletehnoloogia valdkonnas tugiteenuseid. Või ikka nii mõelda, et kui on mingi keeletehnoloogia, näiteks kõnetuvastus, siis me kuulame ära, mis on kasutaja gruppide vajadused. Proovime need nõuded kokku panna ja siis selle ühe keeletehnoloogia niimoodi pakendada, kohandada, ümber kujundada, et ta sobituks selle gruppi või inimeste rühmal nagu vajaduste jooks. Ehk tõenäoliselt arstil, tõlgil ja võib-olla, mis valdkonna me veel võtame, pakku välja mingisugune eluvaldkond. Juristid. Tõenäoliselt neil kõigil on nagu selline natukene erinev vajadus. Ehk üks ja sama keeletehnoloogia töötab, nende jaoks seda keeletehnoloogia peab kohandama ja nende tööprotsessidesse juurutama. Ja see on see, millega EKI tegeleb ja KTK siis annab nõu selles valdkonnas. Kui te leiate, et see jutt, mis ma räägin, on huvitav ja te tekib mingi mõte, siis ktkk.ee on see aadress, kus me ootame kirju. Ja enne kui ma lähen masintõlke tehnoloogia juurde, siis paar mõtet, et mis selles keeletehnoloogias ja tõlketehnoloogias nii väga paeluvat on. Esimene tsitaat pärineb Facebook ema firmalt Metalt, Meta AI täpsemalt. Ja see ütleb siis umbes niimoodi, et tõlge, siin on mõeldud masintõlget, masintõlge on üks selliseid
või tehisintellekti huvi pakkumaid valdkondi just selle tõttu, kuidas ta igapäeva elu mõjutab tavainimestel. Ja Meta hõikas selle välja selle aasta, kui ma eksi, oli see suve lõpus, kui ta kuulutas välja sellise tõlkemudeli nagu NLLB 200, No Language Left Behind 200. See on siis üks suur tõlkemudel, mis tõlgib 200 inimkeele vahel. Eesti keel üks neist. Ja mis selle Facebooki või Meta nagu mõte on, et miks ta seda komponenti vajab, see on Facebooki nägevuses üks olulisemaid tehnoloogiaid, mis võimaldab metaversumis inimeste vahelist suhtlust. Ehk ta on nagu reaalsuses lennujaamade infrastruktuur. Sul on vaja mitut lennujaama, et lennata ühes kohas teise, vahetada tutvuda teiste kultuuridega. Ja sama rolli siis metaversis täidab masintõlge. Ja teine mõttekäik Nimsilt. Nimsi on tõlketehnoloogiate selline, kus me ütleme, nagu Gartner on IT jaoks. Ta jälgib siis, mis toimub tõlketehnoloogiate valdkonnas arengud, kes on need uued ettevõtted, kes liituvad, kes turult kaavad, mis uued ideed on väljas. Ja Nimsi selle aasta raportist on masintõlge kohta öeldud, et masintõlgetehnoloogiana on oma arengu kõveras saavutanud nagu teatava nagu küpsuse või platoo. Ehk ta on juba nii hea oma kvaliteedilt, et ta professionaalse tõlgi jaoks asendab või on asendamas eelmis sellist suuremat tehnoloogilist murrangut tõlkemälud. Ja mõlemad need tehnoloogiad, nii tõlkemälud kui ka masintõlge on nagu oma ajaloost käinud läbi sellise sarnase nagu küpsemise faasi, et esimene on alati mis, kui mingi uus tehnoloogia tuleb, eitus, eks ole. Et tänapäeval, kui tõlk läheb ülikooli ja õpib tõlkemälude tehnoloogiat, siis tõenäoliselt keegi ei räägi talle, et kui tõlkemälud välja mõeldi, kui nad võeti kasutusele, siis olid ka keelepuristid ja tehnoloogiidid ja leidsid, et tõlkemälud hukutavad maailma, rääkimata keelest. Kui tuli masintõlge välja, oli samasugune. Esimene reaktsioon oli eitus. Seejärel ma mäletan väga hästi reaktsioonul oli naeru vääristamine. Ehk ma sain väga paljudelt tõlkidelt oma vanas töökohas nagu aegalt kirju, et näete, masin tõlkis niimoodi. Sellest võis panna kokku nagu kogumiku, et Valdo Kehilo 100, ma ei tea, 500 anekdooti masin tõlkest. Ja hetkel on juba, ma arvan, selline suhtumine, et tõlkide poolt, et okei, masin tõlge, vaata, mis ta teeb. Ja mul on rahaline surve, et ma kasutan seda. Ja mida EKI on teinud masintõlke valdkonnas? Koos partneritega Tartu Ülikool ja Tilde arendasime sellise tehnoloogia, mida me kutsume tõlke tööriistaks või MT-eks lühidalt. See on siis selline kogu obla vahend, mis võimaldab tõlkida eestikeelse kõnet, faile, teksti, veebi, eesti keeles siis näiteks vene, inglise, saksa keelde ja selline huvitav omapärandal, et automaatselt tuvastab selle valdkonna, kus see tekst on pärit. Ehk kui tegemist on näiteks militaarinfoga, siis ta valib selle kohandatud mudeli, mis järgib siis militaartermineid või selle valdkonna stiili. Et kellel on teil siin arvutid või telefonid käes, siis võite järgi proovida tolkevärav.eki.ee. Süsteem on veel üsna selline värskelt majutatud, nii et ärge täitsa DDoS rünnakut tehke, pange vähemalt järjehoidja. Aga see on tehnoloogia, mida me arendame lähiaastatel tugevalt edasi. Ja lisaks inimliidesele on võimalik siis sama tehnoloogiat, neid mudeleid ja tõlkemudeleid integreerida e-teenustesse. Et kui te olete avalikus sektoris, et on mõni e-teenus, ootame eks bürokrati. Ja bürokrati poole pöördub inimene, kes ei valda eesti keelt, võib-olla ka mitte ingliskeelt. Siis masintõlge saab olema see tehnoloogia, mis bürokratil esitatud päringu tõlgib, näiteks eesti keelde,
bürokraat koostab vastuse ja vastus tõlgitakse tagasi sellesse keelde, millesse päring esitati. Et kättesaadav on ta siis jah lõimitav läbi rakendusliidese, me läheme õige pea üle riigipilvesse, et me hakkame seda majutama riigipilves ja turvalise osas on see läbinud päris tugevad testid kolmanda sõltumat osapoole poolt ja kui ikka ei ole mingit usaldust, kui on seda tüüpi rakenduskoht vasutus, kes vajab tugevamat näiteks konfidentsiaalsust, siis on võimalus kõik need komponendid võtta ja majutada siis oma taristu peal. Kogu selle projekti kood, mudelid, treening, andmed, hindamisandmed on tasuta ja vabalt kättesaadavad. Võtke, kui see asi jääb kitsaks, arendage edasi, EKI annab selle koha pealt nõu. Ja meie edasi arendused, mida me plaanime teha, enne kui on edasi arenduste juurde, siis üks kõrvale põige, et Taaniel täna sissejuhatuses luges ette, meil on Google Translate, meil on suured Facebookid, meil on, ma ei tea, Yandex, meil on, mis veel, Microsoft, Amazon, et milleks on vaja veel ühte masintõlke mootorit? Milleks nagu kulutada selle jaoks ressurssi Eesti maal? Keegi ei vaidle vastu, jah, ilmselt ongi nagu mõtetu. No olgu, minu töö on nagu see põhjus välja mõelda osaliselt ja põhjendada neid rahastustaotlusi. Tõlke kvaliteet. Kui võetakse kasutusele masintõlge mingi tõsisem asja tõlkimiseks, siis on kvaliteet esmatähtis, et õigustada selle tehnoloogia rakendamist. Ja siin ekraani peal on nagu näidis siis Eesti-Vene-Eesti masintõlke kvaliteedist. Ülemine tulp on siis suunal Eesti-Vene, alumine rivi on siis suunal Vene-Eesti. Võrreldud on 4 mootorit. Sinisega on EKI Tartu Ülikooli ja Tilde arendatud MT-platform. Punasega on siis Much Too Many Facebooki eelmise põlgkonna masintõlke mudel. Kollakas on Google. Ja selline sinaka, selle sinakas on DeepL. Mida kõrgem tulb, seda parem kvaliteet. Ja kui tõlkida näiteks seda vasakpoolset, kui vaadata seda vasakpoolset valdkonda, mis on uudised või siis üldvaldkond, vaadata kriisi, militaar või õigusvaldkonda, siis see tehnoloogia, mida me suutsime eelmisel aastal realiseerida, see ületab siis suurte maailma IT-ettevõtete pakutavad tõlke kvaliteeti. Ja ma usume, et noh, vähemalt lähitulevikus me suudame seda võitlust pidada mitte nii, nagu on ütleme, Taavet Kooljat, vaid pigem nagu niimoodi, et Westman ja Piibeleht. Et see on selline igikestev võitlus, et kord jälle Google võtab näiteks meie käest andmeid, treenib parema mootori, siis jälle meie teeme sellise väikse hüppe ja on MT parem, et tõenäoliselt see on nii jääb. Ja kui me mingil hetkel peaksime nagu oluliselt selle võitluse kaotama, siis jah, on teitsa nagu mõttekoht, et kas loobud oma süsteemi arendamisest, kui me suuda suurtel järgi osta. Aga vähemalt lähiperspektiivis tundub, et see on võimalik. On võimalik treenida paremaid süsteeme kui Google, DeepL, Amazon või Meta pakuvad. Ja teine põhjus, et tõenäoliselt mitte kunagi need ettevõtted ei hakka pakkuma, ma ei tea, Seto, Võro, masintõlget. Nii, ja nüüd enne, kui ma annan partneritele sõna, siis hästi lühidalt, kuidas me plaanime seda masintõlget edasi arendada. Järgmise 2 aasta jooksul on peamine eesmärk tõlke kvaliteet. Lisame uusi valdkondi, kui te tunnete, et teie asutuses on mingi spetsiifiline valdkond, ma ei tea, meditsiin, tegi muud. Võtke ühendust, ma aitame seda mudelit kohandada ja leida viise, kuidas see mudel teie jaoks nagu tööle panna. Teiseks, praegult masintõlge vaatab nagu klappidega, ta vaatab sellist ühte lause korraga ja tõlgib selle. Unustab ära, võtab järgmise lause. Et noh, mitte ükski inimtõlk niimoodi ei töötaks ole. Ta näeb nagu konteksti või ta näeb nagu sellist dokumenti laiemalt. Ja see on see, mida me masinale tahame nagu õpetada, et ta vaataks laiemalt pilti. Ja miks see ratas seal väljas on, mis te arvate?
see on selle jaoks, et küsida teie käest, et mis te arvate, mis värvi on masintõlge? Mis värvi võiks olla masintõlge? Kes seda teab? Ma arvan, et paar aastat tagasi teadsid seda tõlgid väga hästi. Ja nad ütlesid, et see on punane. Sajas harja punaseks ja see pani masintõlge treenija punastama. Kus ta hetkel on, ma tõesti ei tea, aga ma tean, kus ta tulevikus on. Tulevikus on ta roheline. See tähendab seda, et meil on selline võimekus treenida tohutu suuri mudeleid, näiteks selles viimases metamudelis 50 miljardit parameetrit, et me ei suuda enam majutada oma Eesti serverites või kuskilt meie riigi pilvedes. Ainult käpu täis maailma ettevõtteid suudab seda teha oma serveriparkides. Ehk me peame leidma nagu tasakaalu, et kvaliteeti tõstes, et me ei lähe üle selle piiri, et selle majutamine, jooksutamine ja masintõlge on lõpuks kallim kui inimtõlge. Ja teine selline edasiarenduse suund on selline, et me oleme punktis, kus järjest suurenev treenimisandmete kogus võib-olla enam väga palju ei aita. On tähtis nagu treeningandmete kvaliteet ja enamgi veel on tähtis see, et masin suudaks reaalajas õppida. Kui masin pakub tõlgile välja tõlke ja tõlk parandab seda, teeb nii-öelda nagu järel toimetamist, on tähtis, et masin sellest saaks kohe teada, õppida ja juba järgmist lauset pakkuda välja nagu targemana. Ja teine selline tuleviku suundumus, mis ma näen, on selline üleminek, et kui praegult me ütleme, et on computer assisted human translation või siis, et masina toetatud inimese poolne tõlge. See on nagu eesti keeles on see vorsti leib, jah? Et noh, kumba rohkem, kumba tähtsam. No ilmselgelt, eks ole vorsti leib, noh, leib on tähtsam. Leib on rohkem, no üldjuhul, tänapäeval vähemalt. Ehk inimene on see põhiline, kes ütleb masinale, et ole hea, mul on siin lause, vaata tõlke mälusse, ei tulnud midagi. No olgu, anna mulle masin tõlge, ma hindan seda, kas see on järel toimetatav või mitte. Ehk inimene on see, kes ütleb, et kes on nagu juht, tõlkeprotsessi juht. Ja see suundumus, et tõlgid, kes te olete saalis, et ärge mul olge visake millegagi, et see suundumus on tõenäoliselt selline, et on human assisted computer translation. Ehk masinal antakse ülesanne midagi tõlkida ja kui ta tunneb ära lõigu või koha või termini, kus ta jääb hätta, siis ta küsib inimese käest, et ole ja siis aita mind siin, nõusta mind siin. Ja huvitav on see, et see inimene, kelle käest abi küsitakse, kelle käest masin abi küsib, see ei pruugi olla tõlk. Ta isegi ei pruugi osata mõlemat keelt, lähtekeelt ja sihtkeelt. Kui masin on hädas lähtekeelest arusaamisega, siis ta võib küsida näiteks selle valdkonna spetsialistist, näiteks arsti käest, et seleta mul ära, mis siin mõeldud on selles lähtelauses. Kui ta on hädas sihtkeele termini valikuga, ta võib küsida keeletoimetajalt, mis siia sobiks või stiili mõttes. Et see on nagu üks tõenäoline üleminekuid. Nii, aga kui te ei usu, et see süsteem hea on, siis suur komitee hindas seda eelmise aasta keeleteo auhinna vääriliseks. Siin pildi peal on ka meie partnerid Tartu Ülikoolist ja Tildest ja ma palungi, et siis Tildest, Pekka, ole hea, tule ja ütle, mis on Tilde nägemus, et kuidas tulevikus paremini kokku viia siis keeletehnoloogiat ja tõlke valdkonda. Aitäh, Martin! Sina juba väga hästi ütlesid need asjad, mis ma mõtlesin, et toon välja, aga kordus on alati hea. Tilde on siis keeleettevõtte, aga me teeme igapäevaselt ka tiptaseme inimtõlged, ehk et see teema on meile väga tähtis ja oluline igapäevises töös. Masintõlke arendamises me rõhutame kvaliteedi tõstmist, nagu Martin ütles, ja tahaksime tuua 3 punkti, mis on selles osas olulised, millega me praegusel ajal tegeleme. Valdkonnaspetsiivilisen terminoloogian ühendaminen, integreeriminen masintõlke mootorisse on praegu võimalik ja sitä tehakse koko aika rohkem ja rohkem. See aitab
kvaliteedi tõstmist. See ühtlustab teksti ja aitab järjepidevuse arengus. Ehk et see on kindlasti üks võimalus seda kvaliteedi tõsta. Teine on kohandatav masintõlke, inglise keeles Adaptive Machine Translation või Dynamic Learning, nagu me tavaliselt ütleme. Ehk et see tähendab seda, et domeenid võib jooksvalt parandada ja need parandused, mis tõlkija teeb, tulevad kohe selle kvaliteedi parandamise jaoks. Ehk et just täpselt see, kuidas Martin seda kirjeldasid, reaalaikainen tõlkimisen parandamine. Ja kolmas väga tähtis selline initsiatiiv või teema on andmete kogumine riiklikul tasemel. Ehk et siis ehitetakse selline andmete ökosüsteem, mis nagu riik juhiks ja see tagaks andmete turvalise kasutamisen, säilitamisen ja haltamisen, mis jälle parandaks võimalust koostada paremat tõlkemälut ja jälle arendada parema kvaliteetin kohandatud masintõlkesüsteemid. Tuleviku teemat, natuke sellised veel visioonid või asjad, mis on nagu arengu plaanis, aga mis ei ole veel võib-olla nagu täiesti kättesaadavad. Panime kirja kolme sellist asjaa. Ehk et riiklikud keeletehnoloogia platformid on selline asja, mis Euroopas arendatakse. Ehk et nad panevad kokku erinevad keeletehnoloogia lahendused, niin masintõlke kui köne lahendused, ja tagavad kõigile kasutajatele kaasaaegsed tehnoloogiat igapäeviselt. Könetölke on kindlasti üks teema, mis se on juba tähtis, aga veel voi öelda, että need lahendused ei ole veel niin head, että neid võiks võtta igapäiväiselt kasutuselle, aga uurin käib, katsetused käivät, ja kindlasti mõne aasta jooksul nad on ka meidän igapäiväisessä kasutusessa. Arvan, että se oli nagu meie poolt panus selle teemalle. Aitäh! Nii, ja Mark Tartu Ülikoolist. Ole hea. Tere kõigile, aitäh Martin ja Pekka. Siin on väga olulised teemad välja toodud, millega kindlasti peaks tulevikus siis Eesti teaduslik ja arendusega tegelev kogukond tegelema, siis kindlasti kohanemine teksti valdkondadele kergemal viisil, kindlasti kõnetõlge ja kindlasti uued tekstid, uued valdkonnad, millega siis veel minu arust peab tegelema, on kerge masintõlge kasutatavus ja efektiivsus. Sellised suured firmad nagu Meta ja Google ja teised on eeltreeninud suuri tõlkemudeleid ja ka keeletöödlusmudeleid, mis näiteks toetavad 100 või 200 keelt, aga need on hiiglaslikult suured. Kui meil on vaja tõlkida eesti keeles vene keelde, eesti keeles saksa keelde, siis meil ei ole vaja nii hiiglaslikult suurt mudelit. Meie EKI ja meie ja Tilde vahel tehtud koostöös selles MTE riigihankes tegime modulaarset masintõlget, kus on võimalik tõesti võtta eesti ja vene ja inglise moodul ja saksa keelne jätta kõrvale, kui see huvi ei pakku. Ning üks tuleviku suundades, mida siis meie uurime, on see, et kuidas võtta neid suuri mudeleid, kuid eraldada sealt osi, mis vastavad konkreetsetele keeltele, et me ei pea võtma, kui meil ei ole vaja online panna iidisi keelest innuiti keelde tõlkimist, siis põhimõtteliselt, et see ei raiskaks meie mälu. Et see tõstab üldis efektiivsust ja kasutatavust. Samamoodi kindlasti pöörame tähelepanu väiksematele keeltele. Siin on tõesti väga palju soome-ugri keeli, millel ressursside hulk ei ole nii suur ja mida isegi Googlid ja Facebookid ei toeta. Hiljutine Facebooki mudel
või metamudel, vabandust, toetab 200 keel, seal hulgas mitte ainult näiteks läti, vaid latkali keel, aga võru keel seal ei ole, setu keel seal ei ole, udmurdi, moksa, irsja või saami keel seal ka ei ole, seega ka nendega annab tegeleda. Ja kindlasti, nagu Pekkagi ütles, kõige olulisem eesmärk on tõsta tõlke kvaliteeti. Seda saab mitmel viisil teha, pöörame see juures tähelepanu alles jäänud vigadele. Näiteks terve dokumenti konteksti arvestamine või siis kohanemine üldisele kontekstile ja seal hulgas ka reageerimine vigade parandustele, mida on tagasisidena sisse tulnud. Aitäh! Nii, ja Inge, palun, Interlexist. Mina olen Interlexist täiesti praktikute poole pealt tõlkebüroost ja ma ei räägiks teile tehnoloogiast, aga ma räägiks sellest visioonist, mida võib-olla tõlkebürood ja need inimesed, kes tegelevad professionaalselt tasandil tõlkimisega, et mida nemad ootaksid, et mida siis insenerid, tehnoloogid, tehnoloogia arendajad teeksid. Meil on praegust käimas juba 5. aastat Eesti Tõlkebüroode Liiduga tõlkeõpetuse toetamine ühesõnaga praktikud pakuvad ühte moodulit siis Tallinna Ülikoolis tõlkeõpetuse osas. Ja me näeme igapäevaselt, et tõlkeõpetus ei ole viimase näiteks 20 aastaga väga palju muutunud. Okei, õpetatakse juba Tradost ja Memsource ja neid kättööriistu. Et mida me ootaks, on see, et tekiks võib-olla ka tõlkeõpetuses kompleksne süsteem, midagi näiteks koodiõhvi taolist, mida tarkvaraarendajad on teinud, et me siin päeva jooksul ilmselt tuleb veel väga palju keeletehnoloogiaid, mida me kõik igapäevaselt kasutada tahaksime. Täna professionaalsed tõlkijad ei tea, kuidas need jupid kokku panna, et mida teha. Et kui sa lähed tõlkemagistrisse, siis võib-olla enam keeleõppe pole oluline, et grammatikast ei ole mõtet rääkida, et äkki me hakkaksime õpetama tõlkijaid samamoodi, et kuidas tükid panna kokku, milliseid tööriistu ma kasutan ja mis on selle lõptulemus. Et see võiks olla nagu meie sõnum. Kell on nullis. Ma ei saa teile rääkida luuletustest. Ma näitan teile viimase slaidi ära. See puudutab tõlkeväravat. Tõlkevärav, mida Eesti Keele Instituut hakkab arendama, on keskkond või platform, et toetada kõiki tõlkeprotsessis osalejaid. Näiteks ametnikele on vajadus midagi tõlkida, on see siis, ma ei tea, suhtlus näiteks pagulasega, on see aastaruande tõlkimine inglise vene keelde, on see kirjavahetus, erilane kirjavahetus. Et selle tõlkimise jaoks ta saab tellida tõlkija. Tõlkijad, üks kõik, kas nad on siis asutuse maja sees või on nad tõlkebüroodest, saavad seda teenust pakkuda ja pool sellest efektist tuleb sealt, et kui me suudame avalikus sektoris hakata tõlkemälusid looma, konsolideerima. See annab pikas perspektiivis kõige rohkem nagu väärtus tõlkimise kiiruseks, tõlkimise hinna kontrollial hoidmiseks, tõlkimise kvaliteedile, terminite järjepidevusele, stiilile. Et kui me tõlkeväravaga selle eesmärgi saavutame, et tõlkemälud hakkavad tekkima, siis on tõlkeväravad ennast õigustanud. Ja see töövahend on ka viimase rühmana tõlkekorraldajatele, projekti juhtidele, kellele siis, kui tõlkimise maht on mahust suurem, siis enam Excel ei aita, on vaja mingi profi või poolprofi tööriista, et tõlkevärav on siis nii-öelda TMS või tõlkimise juhtimise administreerimise süsteem. Aga ma lähen kokkuvõtte juurde, et Taanil väga muretsema ei hakkaks, et mitte teid kulitarvitada teie aega. Esiteks, masintõlge on eesti keele jaoks täna küps selleks, et tõlkida tarbe ja ameti tekste. Et kutsun teid üles, et testige tõlkeväravek.ee, kui te näete vajadust kohandada oma asutuse või oma kitsema valdkonna jaoks, võtke meiega ühendus keeletehnoloogia kompetentsikeskus.ee
ja kohandame süsteemi, aitame teil lõimida. Ja teiseks, eesti keele toega tööriistad tõlkidele ja tõlgetele on tulemas. EKI kodulehelt, kui teil huvi, tellige uudiskiri, jälgige, kuidas see süsteem areneb. 10 kuu pärast loodetavasti on esimene etapp väljas, võite testida. Kui on huvi, et ei asutuses tõlke väravat proovida, võtke ühendust keeletehnoloogia kompetentsikeskusega. Ja viimasena, et kui te selle pika jutu lõpuks veel mäletate, mis oli mu algne pealkiri, tuleb kellegi ette. Ei tule enam. Keeletehnoloogia abiks tõlkimisel. Et võib-olla ühe järgmise konverentsi sama teema pealkiri on siis inimene abiks tõlkimisel ja masinad arutavad seda omavahel. Aitäh! Aitäh, Martin, tõesti. Meil on aega ilmselt 9 küsimuseks veel korra võtta, kuna lubatud sai. Nii, ja esimese küsimuse võtamegi siit ülevalt kohe, et millal tulevad Soome ja Läti tõlke suunad? Kadri Vider, sai ühe laiki, et huvita, kas laikis soomlane või lätlane. Siin ma lihtsalt teaksin selle laiki järgi, et kumba me enne peaksime tegema. Nii, soome keel tuleb loodetavasti järgmine aasta. Läti keel andmed on olemas, et treenida. Me lihtsalt ei näe hetkel, või pole kuulnud, et oleks tugev vajadus selle keele suunärgi. Kui on, andke märku. Nagu ma ütlesin, treening andmed on olemas. Aitäh!